Достар һәм тугандар, бүгенге безнең марафон темаһы ул хәмер, ягъни эскелек турында. Был авыру насар гадәт безнең халкыбызды урап үтмәне кызганычка каршы. Әз баһала, күп баһала был авыру менән, был насар гамәл менән күптәре бәйле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шундай һүзләр унан yetkерелә. Кемдә кем спиртлы эсемлектәр, хәмер эсә, уны итештерә, уларны һатып ала, уларны һата һәм ошо килешүҙе төҙөгәндә яҙып тороусы һәм башҡаларын Аллаһ субхана ва тааля уларҙы ләғнәт ҡылды. Яғни уларҙы проклял тип руса әйткәндә. Шуға күрә хәмер эсеү беҙҙең дуаларыбыҙҙы ҡабул итеүгә ҡаршы булып тора, дуаларыбыҙ ҡабул булмай. Кешенең күңеле ҡарая һәм дә улың ғибәҙәттең, изгелектең тәмен күрмәй башлай. Һәм дә эскелек ул бөтөн гонаһтарҙың башы һәм дә әсәһе тиләр. Яғни эскән кеше һүгенә башлай, насар һүҙҙәр эшләй башлай, зина ҡыла һәм башҡа төрлө ғәмәлдәргә, насарлыҡтарға алып килә инде. Шуға күрә был хәдистәрҙе беҙ беләйек, Аллаһ субхана ва тааляның әйткән һүҙҙәрен аңларға кәрәк тулыһынса һәм дә был насар ғәҙәттәрҙән, был насар эштәрҙән беҙ йыраҡ булайыҡ. Был марафонда өйгә эш булараҡ ошо марафонда ошо темаға һеҙгә башығыҙҙа анализ эшләр кәрәк буласаҡ. Үҙегеҙҙең ошо темаға ҡарата хәдистәр уҡып, Аллаһ субхана ва тааляның әмерҙәрен аңларға кәрәк буласаҡ һәм дә тәүбә эшләргә һәм дә туғандарыбыҙҙы, яҡындарыбыҙҙы был насар ғәҙәттәрҙән йыраҡ тоторға икәнен аңлатырға. Ассаламу алейкум.